gonen vondoag äwa no onse dietsche Bootschoft. Ekj well junt daut fuaz sajen, daut es een Thema, waut mie een bät, woo saul ekj sajen, daut moakt daut Läwen aun mie. Un ekj wudd jlikj mie selfst oba ut de Stich to hoolen un daut Gott kunn vondoag räden to ons. Ea wie enne Bootschoft nengonen, woa wie toop bäden. Ekj froag junt nu opptostonen toom bäden, wua daut paussent es. Gott, wie danken die vondoag. Wie sent hia toop en dienen Nomen. Un wie danken die, daut du met ons best. Dankscheen, Gott, daut wie uk de Jeläajenheit haben, äwa Radio to horchen ooda äwa een Screen to seenen. Wie danken die vondoag, daut et aunfangt opp to woaren. Wie kjennen toop sennen un sent hia eene jratre Grupp Menschen toop. Besonda danken wie die, Gott, daut wie emma noch en een Launt wonen, wua de Rejierunk ons lat toopkomen, wua de Rejierunk doafäa schaufen deit, daut wie sellen wada kjennen toopkomen. Gott, wie danken vondoag fa die. Wie danken die, daut wie die seenen en de Schepfunk. Wie danken die, daut wie die seenen en ons ieejnet Läwen, wan wie wellen. Ekj bäd vondoag, daut dise Bootschoft, waut soo kjestlich es, daut du wurscht de Ea doavon kjrieen. Ekj bäd, daut du wurscht to ons räden. Wie danken die, Gott, daut du dän Jeist utjeeten deetst un daut wie vondoag kjennen em Jeist läwen. Ekj bäd, halp mie, daut ekj kunn ut de Stich staupen un daut dien Wuat vondoag wudd kjennen kloa derchkomen, wäa emma doa horchen deit, wäa emma hia es. Gott, daut wie aula kunnen waut kjrieen, waut ons daut wudd mea wieet moaken. Kloara. Un daut du wurscht doaderch veharlicht woaren. En Jesus sienen Nomen. Amen. Jo, en Dulsa. Goot, wan jie june Bibel met haben, bie junt haben, blädat no Aposteljeschicht, daut ieeschte Kapitel. Vondoag es waut see aum Kalenda jeschräwen haben, Pinjsten. Nu, jie woaren, some von junt woaren veleicht nich weeten, waut es daut. Some von ons sent met daut oppjewossen un hoolen daut vondoag dän Dach noch. Daut es, wua wie nu nich woaren lang von räden. Wie freien ons, daut wie soo väl von de Bibel kjanen, daut wie weeten, daut Pinjsten es nich een Dinkj, waut doa menschlich utjedocht es. Wie kjennen daut Pinjsten-Poat aul trigjgonen, gaunz von dän Dach von aum Berch Sinai. Dan woat daut, of course, nich Pinjsten jenant, oba wan jie woaren de Bibel studieren, daut 50 Doag no däm, ooda 49 Doag no däm, daut Israel ut Ägipten rutjinkj, dan wieren see bie Sinai un läst daut wellich no, daut es doa irjentwua bie 2. Mose, daut 16., 17., 18. Kapitel, doa onjefäa. Un dan es daut de Doag doa krakjt aunjejäft, daut es manchmol interessaunt, woo daut schaufen deit. Aulemol, dan kjeem Gott rauf en de Form von de Wolkj un von een Jewitta, de gaunze Boajch, dee scheddat, Gott kjeem rauf un Gott jeef daut Jesaz. Krakjt aun dänselwjen Dach, mearere dusent, noch nich mearere dusent, oba veleicht 1500 Joa lota, kjemt de Heilje Jeist rauf. Krakjt deselwje Dach. Nom Kalenda no. Soo, aus wie vondoag noch nom Kalenda no deselwje Dach haben, daut bedua ekj, oba daut es nu uk nich wichtich. Wie loten ons vondoag nämen en disen Heiljen Jeist. Dit es een Thema, waut opp iernst ons, waut, wie woaren daut jlikjen. Kjikj mol no Aposteljeschicht, daut ieeschte Kapitel. Dit es de Himmelfoat, wua wie 10 Doag trigj, wua wie kunt haben von jehaut, ooda probably uk hauden. Oba wie hauden nich Kjoakj, some von ons hauden veleicht. Un daut es goot. 10 Doag trigj von Pinjsten wia Himmelfoat, Aposteljeschicht, daut ieeschte Kapitel, 6. Varsch. Dit es, wua Jesus doa aum Boajch nopp jeit. Un dan haben see dise Unjahoolunk un dan sajcht et em 6. Varsch: Die aber so zusammengekommen waren, daut wieren de Jinja, fragten ihn und sprachen: Herr, wirst du auf diese Zeit wieder aufrichten das Reich Israel? Soo, see hauden daut nu aula derchjeläft. Jesus wia aum Kjriez jestorwen. See hauden sort of waut oppjejäft doamet. Nu haud Jesus wada fresch aunjefongen to läwen. Un nu hauden see daut, jleew ekj, äwakomen, daut dis Jesus, waut see hauden omjebrocht, dee wudd nu wada läwen. Nu wieren see trigj bie de Jedanken, wua see noch von verren aun wieren jewast. Un daut es, woat dis Maun nu noch mol ons Kjennich sennen? Woa wie nu noch mol daut Rikj haben? Nu, wan wie dit woaren een bät studieren, wie wellen hia ons nich väl Tiet spenden, oba waut wie läsen doonen von Openboarunk, daut 4. Kapitel, derch daut 19. Kapitel, daut es daut Rikj, von waut see hia froagen doonen. Ekj weet nich, woo väl von daut de Jinja vestonen kunnen, oba daut es eene Tiet, wua Gott siene Macht woat wiesen, soo aus noch niemols ea enne Welt. Studieet junt daut selfst no. Dit moakt eenem groot soo een bät interessieet, doa dan uk to sennen, oba ekj räakjen doa nich to sennen, because daut es no de Entrückung. Aulemols, dit es de Tiet, von wua daut Rikj woat oppkomen, wua Gott siene Macht woat wiesen. Un horcht mol, waut Jesus sajcht. Er aber sprach zu ihnen: „Es gebührt euch nicht zu wissen, Zeit oder Stunde, welche der Vater seine Macht vorbehalten hat.“ Daut rät nich von daut Enj Welt, daut rät von de Macht, daut rät von eene Krauft. Fa junt hab ekj een aundren Plon. De Jinja hauden emma noch jedocht, see wudden deejanje sennen, waut wudden kjennen met Jesus toop rejieren. Un ekj saj, dit miene Iene wada, no, fa junt hab ekj een aundren Plon. Varsch 8. „Sondern ihr werdet die Kraft des Heiligen Geistes empfangen, welcher auf euch kommen wird, und werdet meine Zeugen sein zu Jerusalem, ganz Judäa und Samarien und bis an das Ende der Erde.“ Und da er solches gesagt, ward er aufgehoben zusehends, und eine Wolke nahm ihn auf vor ihren Augen weg. Soo, dit groote Macht, waut Gott wiesen well, daut es nich fa junt to weeten. Oba dit, waut ekj junt saj, daut es, jie woaren dän Heiljen Jeist kjrieen, un dee woat junt oppfellen met eene Krauft. Un de Krauft, waut dit en junt wirkjt, daut es, daut jie woaren Gott sienen Nomen rutbrinjen. Soo daut wia, waut de Heilje Jeist wudd doonen. Wie wellen ons vondoag, ekj hab daut Thema bloos een Stekj jenant, der Heilige Geist in uns, de Heilje Jeist en ons. Soo, wie bläden no daut näakjste Kapitel, daut tweede Kapitel, un dit es, wua de Jeschicht es, wua de Heilje Jeist woat utjegoten. De ieeschte Varsch: „Und als der Tag der Pfingsten erfüllt war, waren sie alle einmütig beieinander, und es geschah schnell ein Brausen vom Himmel, wie eines gewaltigen Windes, und erfüllte das ganze Haus, da sie saßen. Und es erschienen ihnen Zungen, zerteilt wie von Feuer, und er setzte sich auf einen jeglicher unter ihnen. Und sie wurden alle voll des Heiligen Geistes und fingen an zu predigen mit anderen Zungen, nachdem der Geist ihnen gab, auszusprechen.“ Doa hab wie de Jeschicht. Gaunz kort, oba woo de Heilje Jeist kjeem. Soo aus een Wint. Ekj weet nich, aus daut Jebied wudd sennen soo groot jewast aus dit, oba wie wudden hia aula hia sennen jewast. Ekj jleew, wie wieren 120 Menschen dän Dach. Un opp eemol dan wudden wie hia, soo aus een Storm. Un wie wudden aula veleicht nich weeten, waut jeit aun? Some kind of a storm. Hieet sikj no een groota Wint. Un dan wudden wie opp eemol en ons ennalich feelen: Hey, something es jekomen. Un eene Krauft es en mie nenjekomen. Ekj weet nich, woo sikj daut krakjt feelt. Un aus see de Krauft hauden, see sagen soogoa eene Flaum soo aus eene Tung opp jieda eenem. Weet nich, woo lang see dee jeseenen haben. Uk nich wichtich. Oba doa wia eene Krauft. Nu haud et daut jejäft, waut Jesus säd, groots ea hee wajch wia. Jie woaren aunjefelt woaren met eene Krauft, un derch dee Krauft woa jie miene Zeugen sennen. Dit es de Jeschicht von Pinjsten. Dit es, waut see nanen de Ausgießung des Heiligen Geistes. Nu woa wie ons vondoag en dit wundavolle Thema hia en de näakjste korte Tiet een bät nengrowen. Poa Froagen toom ons oppwakjen äwa dit Dinkj. De Heilje Jeist, waut ooda wäa es daut? Daut es de Froag, wua wie wellen seenen, eene Auntwuat fa finjen. De tweede Froag, wua wie wellen eene Auntwuat fa finjen, es: Hast du dän Heiljen Jeist? Ekj haud dise Froag veleicht äwen hia tus mol jefroacht, ekj haud dee maunchmol sest jefroacht. Wan somebody die wudd oppholen un froagen: Hey, hast du dän Heiljen Jeist? Wurscht du fuaz weeten, aus du kaust sajen jo ooda nä? Ekj wensch mie, daut jieda eena, wäa vondoag horchen deit, dee wudd kjennen fuaz sajen: Jo, ekj hab am. Ooda daut du wurscht sajen: Nope, ekj hab am nich. Daut wie en dee Sach wudden kloa sennen. Nu, ekj wensch, daut kjeena wudd sajen: Ekj hab am nich. Oba ekj wensch, wan du dän nich hast, daut du daut kloa hast, daut du dän nich hast. Doa sent vondoag Menschen, dee haben nich dän Heiljen Jeist, aus ekj et aunkjikj, dee jleewen, dee haben am. Soo, hast du dän Heiljen Jeist? En ons Bulletin, jleew ekj, säd wie, doa wia een Varsch, wan et, daut et sajcht, wan du sajchst, daut du jleefst aun dän Heiljen Jeist, dan doamet saj du un ekj, daut Gott en irjent eene Form läwen deit, aundasch aus en Gott selfst. Wie wellen mol een bät dise ieeschte Froag bekjikjen. Ha du, ooda woo hab wie dän Heiljen Jeist jekjräajen, wan ekj dän hab? Dit es nich een Thema, äwa waut du un ekj derwen vondoag twiewlen. Waut wie läsen deeden es, daut de Heilje Jeist kjeem un see wieren aula voll vom Heiljen Jeist. Some Menschen sent met dise Sach fuaz een bät soo em Spoa bie, soo. Un ekj well hia uk nich too väl von räden, toom ons wua confusen, oba de Jeist, waut du un ekj haben, dee kjemt aus een Jeist en ons nenn. Soo, wan wie räden von daut wie woaren voll vom Heiljen Jeist, daut meent nich onbedinjt, daut du un ekj dan nu mea vom Jeist haben, daut meent, de Jeist haft nu mea Rum, om derch ons to schaufen. Oba de Jeist, daut es een bät soo aus du un ekj vondoag dän Odem en ons haben. Wie haben aula Odem. Sometimes feelt sikj daut veleicht meist nich soo, oba wie haben aula, dee es doa, dee läft doa. De Heilje Jeist es nich haulf doot en die bennen. Dee es doa gaunz läwendich en ons bennen. Wie derwen doa nich äwa schwoa haben, daut dee es bloos met een Foot derch de Däa. Entwäda dee es doa bennen, ooda es doa nich bennen. Oba dee kaun sennen, dee es sea bekjlamt, wie woaren waut doa komen. Soo, woo kjemt de Heilje Jeist en ons nenn? Dit es eene Froag, wua väl Menschen nich eene Kloaheit äwa haben. Johanes, excuse me. Johanes, daut ieeschte Kapitel, de 12. Varsch. Daut es een Varsch, waut ekj aul väl mol jebrukt hab, wan ekj hab met Menschen perseenlich jerät. Doa sajcht et dit: Wie viele ihn aber aufnahmen, daut sajcht Jesus selfst, denen gab er Macht, Gottes Kinder zu werden, die an seinen Namen glauben. Okay, hia wia irjentwaut, wie viele ihn aufnahmen. Du un ekj neemen Jesus aun. Du un ekj kjikjen trigj no een Dach en ons Läwen. Veleicht wieescht du doa auleen, gaunz em Spoa bie, wist nich, woo ekj krakjt. Oba du weetst daut Velangen, waut du en die haudst, daut du wusstest, Jesus aunnämen. Du haudst een Velangen doano. Un dit Velangen roopst du no Gott. Daut Gott wudd die, veleicht bäden wie, daut hee ons wudd onse Sinden vejäwen. Waut emma wie fa Wieed bruckten, oba wie wullen dise Vejäwunk haben, wie wullen dise Jemeenschoft haben met Gott. Wie sent veleicht veschieden jelieet worden, oba wie hauden aula dit Velangen, wie neemen am aun. Soo lot ons vondoag hia no Johanes, daut ieeschte Kapitel, de 12. Varsch kjikjen un nämen daut krakjt, waut et doa sajcht. Un daut es, daut wie viele ihn aufnahmen. Du deetst daut aundasch aus ekj, ziemlich secha. Oba wie neemen am aun un daut es de Hauptjedanke. Dee jeft Gott de Macht, Gottes Kjinja to woaren. Un soo, daut Jeschenkj vom Heiljen Jeist, daut jeft Gott ons. Krakjt nu, daut du daut vestonen kaust ooda nich. Krakjt nu, daut ons kloa wia ooda nich. Oba daut Woakj, waut Gott deed, daut es kloa. Soo, dan kom wie met eene kloare Auntwuat, met dis Jeist. Hab ekj dän Jeist ooda hab ekj dän nich? Wie, waut am haben aunjenomen, wie haben dän Jeist. Wan wie äwa dee Sach kloa sent. Wan wie dee Sach nich wieda betwiewlen. Soo, Reema, daut 8. Kapitel, 15. Varsch, dee bestäticht dän Jedanken, waut ekj jrod jesajcht hab. Denn ihr habt nicht einen knechtischen Geist empfangen, dass ihr euch abermals fürchten müsstet. Horcht, daut sajcht, jie haben een Jeist jekjräajen. Dit rät to de reemische Kjoakj. Daut wieren kjeene Menschen, waut oppjewossen wieren met de Lia von däm Jeist. Dee hauden Jesus aunjenomen, dee hauden sikj no am jedreit. Un nu sajcht et, jie haben dän Jeist jekjräajen. Denn ihr habt nicht einen knechtischen Geist empfangen, dass ihr euch abermals fürchten musstet, sondern ihr habt einen kindlichen Geist oder einen Jeist, waut sajcht kindlich, daut meent, daut ekj feel mie aus een Kjint vebungen met mienen Voda. Einen kindlichen Geist empfangen, durch welchen wir rufen: Abba, lieber Vater. Kort hia wia dis Jedanke, sest du. Noa Gott, noa Voda, daut es waut Abba meent. Sea dicht bie. Noch een poa mea Varsch, bloos om daut noch een bät bäta bestädjen. Johanes, daut 14. Kapitel, 23. Varsch, wada Jesus siene Wieed. Un hee sajcht, Jesus antwortete und sprach zu ihnen: Wer mich liebt, der wird mein Wort halten, und mein Vater wird ihn lieben, und wir werden zu ihm kommen und Wohnung bei ihm machen. Jesus perseenlich wont nich en die bennen. Gott perseenlich aus en Gottform wont nich en die bennen, aundasch aus derch dän Heiljen Jeist. Daut es gaunz kloa, eefach to vestonen, nich soo? Wie woaren komen un wie woaren bie die bennen wonen, daut sajcht Jesus. Daut es däm Heiljen Jeist. Aus du daut hia vondoag nich weetst, aus wua du best un horchen deist, daut kloa hast, kjikj no Gott sien Wuat un Gott sien Wuat sajcht et. Soo, äwa dee Sach kjennen du un ekj äwa frie sennen. Ekj well noch een Varsch, om dit to bestädjen. So nun der Geist, der Jesum von dem Toten auferweckt hat, in euch wohnt. Wie finjen daut wada un wada en de Bibel, daut selfstvestentlich de Jeist, dee wont en die. Soo, dan komen wie veleicht nu bie de Froag, ekj well hia vondoag ons bloos mol vesieekjen een bät kloara to moaken. Woo schauft dit gaunze Dinkj? Wie woaren daut disen Wajch moaken. Wie wellen mol sajen, dit es ons Läwen. Un soo, dit ennaliche Poat, daut es de Jeist. Dit utaliche Poat, ooda de tweede butaschte Poat, daut es de Seel. Un dan dit, dit es ons Kjarpa. Aus Adam un Eva sikj vesindjen deeden, dan säd Gott, haud hee jesajcht, dan woa jie stoawen. De Kjarpa storf dan nich, daut weet wie aula. De Seel storf uk nich, dee läwd jrod soo wieda dän Dach. See must wieda sikj dan nu aundasch weeten. Oba de Jeist, dee storf. Gott un Adam un Eva, dee tranden uteneen un de Jeist, dee wia wajch. De Ausgießung des Heiligen Geistes, lot mie disen Wajch sajen, aus du un ekj jebuaren worden, dan worden wie disen Wajch jebuaren. Ons Jeist, dee kjenn wie sajen, dee wia ladich. Doa wont nich een beesa Jeist en ons bennen. Doa wont uk nich de Heilje Jeist en ons bennen. Soo väl mol woat dit dan nu fleeschlich nanen. Ooda de Natua. Un soo, soo aus wie oppwaussen doonen un kjeena lieet ons irjentwaut, dan wudden wie onse fleeschliche Natua, waut nu vedorwen wia derch daut Adam un Eva en Sind faulen, dan wudd ons Denkjen fleeschlich woaren. Daut seenen wie aun de kjliene Kjinja, dee sent fleeschlich. Wan wie hia nuscht met doonen, dan wudd ons gaunzet Denkjen fleeschlich woaren un aule onse, wie wudden dit nanen, waut de Kjarpa, daut es waut du un ekj sajen, schaufen, doonen. Daut fangt aula aun fleeschlich to woaren. Menschen sent sea veschieden, sea fleeschlich. Ooda some fleeschliche Menschen sent noch eene goode, haben sikj noch goot kontrolieet. Un dan jeft et noch Menschen, dee haben werkjlich een beesa Jeist en sikj, un daut seenen wie bie eemol, dee sent werkjlich ut, nich bloos fleeschlich to sennen, dee sent werkjlich ut bees to sennen. Wie woaren daut Thema vondoag uk nich sea nengonen, oba wie haben aula dän Doot ver ons, aundasch aus daut wie wudden met Jesus to eene Versöhnung komen, soo aus wie läsen en Kolossa, daut ieeschte Kapitel. Aus de Heilje Jeist utjegoten wort, dan wia dit aula kloa. Lot mie junt noch een Dinkj sajen. Wie wellen mol sajen, wie kjikjen nu toom Biespel Jakob. Isaak sien Jakob, em Oolen Tastament. Jakob haud nich dän Heiljen Jeist. Ekj jleew nich, daut hee haud. Ekj jleew nich, daut Abraham dän Heiljen Jeist haud. Daut well ekj nich gaunz neiw sajen, oba ekj jleew nich, daut hee haud. Wäajen Gott, dee räd von besied to Abraham. Wie haben veleicht maunchmol soo jedocht, daut Gott un Abraham, dee räden aule Wäakj een bät toop. Nu, Abraham wort 175 Joa oolt, wan ekj daut rajcht hab, un Gott räd probably en dee 175 Joa vea ooda fief Mol to Abraham. Daut es about aules, waut Abraham haud. Daut äwaje deed hee dan soo goot aus hee wist. Soo, some von de Profeeten, dee hauden dän Jeist. Nu es de Heilje Jeist utjegoten, nu ha du un ekj, soo aus wie ieescht läsen, aus wie Jesus aunnämen, dan kjeem de Heilje Jeist en ons nenn. Soo, vondoag wont de Heilje Jeist en aule dee, waut Jesus haft aunjenomen, onen Twiewel. Some von ons, wie weeten veleicht nich, nä, wie kjennen nich, nä, feelen un haben daut nich gaunz kloa. Daut kjrichst du nu, aus du daut kloa hast ooda nich. Wan du Jesus hast aunjenomen, dan wont de Heilje Jeist en die bennen, aus du daut vesteist ooda nich. Soo, nu es däm Heiljen Jeist siene Oabeit es nu dit Poat von onse Seel, dit es wua aule onse Jedanken passieren, dit well de Heilje Jeist nu Kontroll äwanämen. Nu lot mie junt schwind een aundret Dinkj sajen, ut Reema daut 8. Kapitel, de tweede Varsch sajcht et, das Gesetz des Geistes und das Gesetz, jo, das Gesetz. Soo daut Jesaz, waut Gott jäwen deed opp dän Boajch Sinai, daut schauft von buten aun ons aun. Daut schauft doaropp han, daut wan die jankat waut Schlajchtet to doonen, daut daut nich woat loten. Soo daut well ons aulewäajen opphoolen. De Jedanken sent schlajcht, soo de Kjarpa, dee well Schlajchtet doonen. Ekj wudd jleichen die to hausen. Ekj wudd jleichen waut wajch to stälen. Ekj wudd jleichen, you know what, ekj wudd waut doonen ooda ekj wudd waut denkjen, oba daut Jesaz, daut lat mie nich. Soo ekj sie jebungen. De Jeist, sajcht et en Reema daut 8. Kapitel, dee nemt daut Jesaz wajch. Nu, woo woa wie daut dan nu doonen? Nu hab wie kjeen Tun rom ons mea. Nu es de Tun wajch. Nu hab wie dän Jeist en ons. Un dit es de wundavolle Poat von däm Heiljen Jeist. De Heilje Jeist, dee nemt nu Kontroll äwa onse Jedanken, äwa onse Seel. Un soo, wan de Seel nu kaun goot denkjen, wan de Seel, onse Jedanken sikj nu kjennen loten von Gott oppfellen ooda von Jesus siene Lia, von Gott sien Wuat, dan fält ons Kjarpa daut ons kjeen Tun mea, because nu woat hee von bennen rejieet. Du un ekj läwen nich mea en de Jebungenheit, wie kjennen nu soo läwen, aus wie von bennen aunjedräwen woaren. Dit es daut wundavolle Poat von em Heiljen Jeist, ooda em Jeist to läwen, because daut läft nu von bennen en die. De Jeist, aus wie hia läsen deeden, un ekj sie meist derch, ekj meen, ekj sie lang nich derch, oba de Klock sajcht mie, daut ekj sie meist derch. De Heilje Jeist, waut en ons läwen deit, Reema daut 8. Kapitel, de 26. Varsch, gaunz bat däm 39. Varsch, wie woaren lang nich aules derchgonen, oba dis Jeist, dee halft, dit es aulewäajen, wua onse Schwakheiten wonen. Wie feelen de Schwakheiten. Wie feelen daut, wie sent soo schwak, daut wie derch dän Kjarpa maunchmol schlajchte Dinja doonen. Doa jeit waut Schlajchtet rut ut ons. Ekj hop, wie haben aule noch nich daut vondoag jedonen, oba du hast eene Chance, daut du hast Jefeele ooda Jedanken, waut die wudden haben jlikj moaken, een schlajchtet Wuat to sajen. Veleicht to dien Kjint, ooda to dien Partner, ooda to dän Hunt. Irjentwaut Schlajchtet, ooda irjentwäm met de Schoo to jäwen. You know, hopefully haben wie daut aule nich jedonen, oba daut es waut wie wudden von Natua doonen. Soo de Jeist, wan wie nu wudden hia von bennen kjikjen, dan wudden wie sajen, de Jeist, dee steit, dit es onse Seel. Wie woaren daut hia nu mol, wie moaken aus Blocks. Hia haben wie aule Sorten Blocks. Daut es eene Waunt, un de Heilje Jeist es hia bennen, hia bennen, dit es eene Waunt, dee well hia rut. Du un ekj, wie schaufen met eenem, daut es Fleescheslost. Soo, dis Block, dän nanen wie daut Fleesch, jo, hia nanen wie daut Jelt. Un soo doa haben wie aule Sorten Dinja, waut wie mol sellen aufstonen. Dit es Grootsch. Un soo doa es dit von wua de Jeist bennen schauft. De Jeist kaun krakjt seenen, woo grootsch un woo fleeschlich un woo schwak du best. Doawäajen sajcht et en Reema daut 26. Kapitel, desgleichen auch der Geist hilft unsere Schwachheit. Daut wundavolle Dinkj es, dis Heilje Jeist, waut en dien Hoat krakjt nu bennen wonen deit, deeselwje Jeist es krakjt nu met Gott em Himmel, wua wie dan kjennen sajen, hia es Gott sien Stool un hia sett Gott, daut es nich sea kloa oppjeschräwen, oba Gott sett opp sienen Troon un de Heilje Jeist, waut en die wont. Krakjt nu groz. Daut es krakjt nu groz bie Gott. Un dee sajcht to Gott, dee kjemt hia äwa aul daut Schwakheit äwa un dee stalt die bie Gott väa, soo aus Gott et jefelt. En de Tweschentiet halpt de Jeist, schauft en dien Fleesch, un dit es waut du un ekj välmol feelen doonen, daut mien Fleesch jankat woat. Ekj sie veleicht betta. Met mie oajren. Un emma wada, aus de Jeist doa un sajcht, du kaust daut nich. Du sust daut nich. Un wie haben een Konflikt. Un de Jeist, dee schauft. Dise Waunt, dee woat de Jeist schaufen, bat hee dee woat gaunz wajchjenomen haben von die. Un daut de Jeist woat kjennen frie schaufen. Jiedet Mol, wan du un ekj aun dee Entscheidunk stonen, woa ekj mie von däm Heiljen Jeist loten rejieren, ooda woa ekj mie von mien Fleesch loten rejieren, dan schauft de Jeist aun dise Waunt. Un de Jeist woat seenen, de Waunt wajch to kjrieen, daut hee frie rutschälen kaun. Un soo daut es krakjt waut wie vondoag dän Dach seenen. Un wan wie no aundre Menschen kjikjen, dit es uk waut wie en ons ieejnet Läwen beläwen doonen, es daut some Menschen haft de Jeist dise Waunt lang wajch. Un dee brinjen väl goode Frucht. De näakjste Mensch haft uk dän Heiljen Jeist, brinjt väl weinja goode Frucht, because dise Waunt es em Stich. Bie däm Heiljen Jeist. Oba bie däm eenen schauft de Jeist aun siene, dis Mensch mol to, jo, Jo, daut sajcht opp eene Städ, wir sterben täglich, nä? Soo jiedet Mol, wan du un ekj motten een Block aufjäwen, dan feelt sikj daut wada soo, och, nu stoaw ekj noch wada wieda. Mie jankat mie soo to oajren, oba ekj kaun, you know, ekj well mie nich to oajren. Daut es jäajen mien Fleesch. Mie jankat sea Jelt to jlikjen, oba no, de Jeist ennalich sajcht mie, daut es nich fa die. Un soo dan stoaw ekj wada. Soo ekj stoaw jieda Dach, mearemol veleicht. Un de Jeist es doa. Waut doa really stoawen deit, es, aus Jesus sajcht, daut wäa nich wellich es, sien Kjriez opptonämen, wäa nich wellich es, aules to veloten, kaun nich mien Jinja sennen. Ooda opp aundre Städ sajcht et, wäa sien Läwen erhoolen well, dit fleeschliche Läwen hia es dit, okay? Wäa dit Läwen erhoolen well, dee kjricht nich Läwen. Oba wäa wellich es, sien Läwen to velieren om Jesus un daut Evangelium sien Wellen, dee woat läwen, meenen, daut woat rutschälen. Un Jesus sajcht, ekj jleew, daut es en Johanes daut 14. Kapitel, sajcht hee, daut jie sent beroopen om väl Frucht to brinjen. Soo, well wie ons vondoag freien. Un ekj well daut metjäwen met jieda eenen vondoag, waut horchen deit. Du hast, wan du Jesus aunjenomen hast, dan hast du dän Heiljen Jeist en die. Wan du dien Problem vondoag aunjekjikjt un sajchst, oh, daut es soo groot, ekj kaun et nich moaken, daut es faulsch. Aule dee, waut dän Heiljen Jeist ennalich haben, dee haben een Dinkj kloa. Un daut es, daut ekj woa met de Krauft vom Heiljen Jeist, woa ekj jieda Kaumf jewennen en mien Läwen. Opp daut Enj vom Läwen, woa ekj aus een Jewenna derchkomen. Un dit es eene Freid, waut et kjemt met dän Heiljen Jeist, un dee wensch ekj, wudd wie vondoag aule en ons vollmodich Läwen haben. Krakjt jenomen, wan wie noch Nachos haben, oba waut wie motten dolbräakjen, oba wie woaren jewennen. Gott säajen junt.